bocor. Ariston 2 tabung nih, slim. Ya, kita bongkar dulu bocornya di mana. Nah, udah dibuka, bocornya di tabung yang kanan, ngalir dari sini. Oke, untuk itu kita tutup dulu selangnya, kita masukin dulu ke dari inputnya air bersih, kita masukin ke outputnya air panas biar airnya masih bisa dipakai walaupun heaternya ini kita turunin. Coba kita buka dulu baut ini ya. Ini sih mulus ya, yang sebelahnya dia nggak bocor, tapi kita tetap kasih epoksi untuk pencegahan nantinya dia akan bocor. Oke, kita buka dulu ya. Nah, artinya ini udah ada bahan mau bocor nih, tinggal nunggu waktu aja. Sekalian kita epoksi. Itulah pentingnya kita perawatan, kita cuci setahun sekali minimal, yaitu untuk mencegah karatnya ini. Ini kita mau kuras, berarti perangkat termostat semuanya kita buka. Biar nggak koslet. Ini biar nggak lupa. Biar nggak lupa kita foto aja. Kalau yang mau bongkar ini, kalau mau buka ini kita foto dulu ya, biar nggak lupa. Foto aja, jadi kelihatan kok. Oke, kita buka semuanya. Air ya, kocok-kocok biar kotorannya, karatnya keluar semua. Tungguin aja, ntar juga bening, sambil digoyang-goyangin aja, nanti juga keluar kotorannya.
ini juga kita bersihin dari bekas karat-karatnya. Kita cuci. Untuk pengeringannya seperti biasa kita gunakan torch gas ya, biar kering, benar-benar kering, jangan sampai ada air dikit aja, ada air epoksinya nggak akan bisa nempel. Oke, bagian bocornya biasa ada di dalam ya, bagian nah, bagian dasar biasanya, bagian outlet maupun inletnya air. Kita aduk aja dulu lem epoksinya. Oke, sekarang saya pakai lem propan nih, propan. Ya, setelah kita pasang elemennya, sekarang kita pasang termostat. Kita pasang kabel-kabelnya, kita pasang. Sini
biru. Biru sini. Sorry. Sini kabel coklat, sini coklat, ketemu coklat, sorry. Sudah nggak bocor, udah panas. Oke, beres. Dadah.